Амыр-менди, эргим тыва көрүкчүлерим! Ээлчеглиг бөгүнгү көргүзүүвүстү база катап эгелээрин чөпшээреп көрүңер. Элээн каш хонуктар, үелер иштинде бичии дыштанып, шак бо чугаа-соотtu болгаш көрүштү бичии элээн соксаткан турган мен. Бо хүнден эгелээш, шак бо «Чон аразында кижи» деп дамчыдылгавысты улаштыр эгелээрин чөпшээреп көрүңер, эргим чонум. Черле кандыг боор, тыва кижиниң сагыш-сеткилинде, угаан-бодалында эң-не бодап чоруур сагыш-сеткили, бодалы болза, аалчы кижини бодунуң ажылдап турар агыйы азы бодунуң амыдырап-чурттап турар аал-чуртунче чалап алырда, ыяап-ла билдингир эвес, а бөдүүн чон аразында кижини ыяап-ла чалап алыр. Бистиң аравыста, тыва чоннуң, Тыва Республиканың аразында шак ындыг улустар элбек, көвей. Ынчангаштың бөгүн чалап алган аалчымны мен силерге таныштырып каап көрейн. Ол кым дизе, Оппан Владимир Сат. Мында аалдап келген, кончуг эки билип каапкан боор силер, чонум. Ол база ам Россияның болгаш өске чурт, турк чурттарның спортсмени, Россияның алдарлыг спорт мастери, Европаның үш дакпыр тиилекчизи. Шола аттыг болур черле кым-даа болза. Ам бо мында чалап алган аалчының шола ады болза Эрдоган Чингисхан дээр. Ол болза ам билир бис, ол кайы чурттан келген адын. Мында бөгүн чедип келгениңер дээш, Оппан дуңмай, улуу-биле четтиргенни илередип тур мен. Силерге четтирдим. Чугаалаарым болза, мында чалап алганым ам кол утказы болза, Оппан Сатты болза ам билир бис, ооң чедиишкиннери элбек, көвей. Ол болза ам 11 чылдардан эгелээн болган, ындыг бе? Азы 10 эрте бе? 10 чылдан. 10 чылдан эгелээн ооң чедиишкиннери. Ооң соонда мындыг айтырыг бар, бир дугаарында болза ам, черле ам билир-ле болгай бис, чаңчыл-дүрүм бар. Ам кандыг-даа интернет четкилеринде сээң төрүттүнген хүнүңнү болгаш каяа бодарап төрүттүнгениң, кайы черниң, аймактың, тыва чоннуң оглу деп бижип-ле каан, ынчалза-даа болза ам ана кулак-биле дыңнаарга, черле ам тыва кижиге тааланчыг-ла болгай. Черле кайы чер-чурттуг, өгбеңер болгаш кайы аймактың төлү болуп турар силер? Чөөн-Хемчиктиң Чадаана хоорайга бажың иштинге ием төрээн. Сат Нина Өлзей-ооловна, төрээн, авамның төрээн чери болза Сүт-Хөл, Сүт-Хөлден. Сүт-Хөлден. Ам адам ады болза Сат Владимир Бүрбүевич, боду болза Хайыракан чурттуг, өгбелери болза, мээң билирим болза, Хөндергей, Хөндергей чорду. Ырлаар Маадыр дээш таныыр кижи силер бе? Ийе, мен ам таныыр мен ол өгбелерни, ада-иениң узун эки мен билир мен, чүге дээрге ам Сүт-Хөл-даа болгаш Чөөн-Хемчик узундан бот-баштыкка эки билчир улус бис. Оон мындыг айтырыг бар ындыг ам, эрткен бо хүннерде база башкылар хүнү байырлалы болуп эрткен болгай-ла. Ам эң-не бодунуң ам бирги өөренип турган школага башкыңарның адын таныыр, адын ам-даа утпаан силер бе? Кым болуп турарыл? Ат-сывы. Аяна Тадар-ооловна. Аяна Тадар-ооловна. Ындыг болза, Аяна Тадар-ооловна база-ла ам дөмей-ле ам башкылар хүнүнге байырын чедирип болза эки, чүге дээрге башкы кижи кижиниң иези ышкаш болур, эр кижи болза ам адазы ышкаш, дөмей-ле кижизидилге ажылын кылыр-ла болгай. Бир дугаар башкыңар ол болуп турар шей. Бир дугаар башкыларым мээң ам ада-ием-дир. Бир дугаар башкыларың ада-иең. Ада-иемге бир дугаар четтиргеним илереткештиң, оон Аяна Тадар-ооловнага. Ам шуут мээң ол А деп, Б деп турар алфавитке хамаарыштыр караңгымны чырыдыпкан башкымга чүү-даа чок четтиргеним илередип тур мен. Чүгле хан бо үеде ооң ачы-хавыяазын үнелеп билген болганда, кижи ам өскерлир-ле, чок болза багай талазы, чок болза ам мээң бодаарымга эки талазы хээрлиг деп бодап тур мен. Оон ада-иеңерниң Ажылында, ажыл-агыйы болза башкы болуп турар, кымнар болуп турар, аваңар, ачаңар? Авам болза чүгле шуут өг иштин харыылап турган. Адам болза эртем-билиглиг, инженер, геолог, Чадаананың шахтазынга ажылдап чораан. Шыырак ажылдап чораан хевирлиг чорду. Амгы үеде ам дыштанылгада ындыг бе? Амгы үеде Кызыл-Тустай берген. Бис ам мындыг-ла, Василий, тывалар, назы-харывыс арай кыска болгаштың, боттарывысты камнашпас көңгүс, Кызыл-Тус дээрге ам утказын база кончуг эки билир бис, тыва чонувус. Ам кижи черле аныяк назында, бо 60 чыл назында кижи болза, кызып чедиишкиннерин чедип алыр кижиниң ада-иези, кижиниң чоок кижизи Кызыл-Тустай бээрге, дыка хомуданчыг берге болур. Шак мындыг болуп тур, мен эки билип тур мен ону, апан, ону айтырып каан дээш буруулуг болдум. Оон ыңай бо мындыг айтырыг бар. Бо амгы үеде, апан, кандыг ажылды кылып чоруп турар сен? Азы бо дуур чурттар-биле ам-даа хевис кырында ажылын кылып чоруур сен бе? Амгы үеде бо Германияда Бундеслига деп турар ындыг футболда ышкаш ындыг лига бар болуп турар. Ол лигада командалар харын 30 хире шаа команда бар, ийи аңгы подгруппага чарып каан. Ол ам амдыызында подгруппада хүрештер чоруп турар-дыр бистиң. Плей-оффка дээр хүрештер болуп турар. Ам ол үеге дээр харын ам сес хире хүреш хүрежир мен. А ол Бундеслига болза январь төнчүзүнде төнүп каар, февраль эгезинде. Ынчап кээрге харын Опан Мегечи деп-даа бодай берген улустар бар. Ынчалза-даа мен ол Бундеслиганы ол херээжен хүрешти каапкан деп билдирип чораан мени. Ийе, ийе. Ам харын ам бодумга ам сөзүмче берип алган мен ам. Ам дедир эглир эвес мен. Ынчалза-даа мен ол уже кадагже, Борсоккон кадагже азып кааптарының бертинде ол саазынны чарып каан, херекти чарып каан мен аан. Ооң бертинде-ле. Ынчангаш канчалдыр-даа ам международный ындыг-даа ындыг турнирлерге хүрешпес мен. Ол-дур ам амдыызында кылып турар бо ам январь 1-ге дээр кылыр ажылым ол-дур. Оон соонда харын ам база дөмейге-даа чүгле кылып билир ажылым ам хүреш. Дуу ол база өске ындыг чурттар база мээң бо билиглеримни ажыглаксап турар ам. Ийе, харын анаа ындыг чыгландырыптар акшалар-даа ынчалдыр предлагать-таарга, мен дөмей-даа артык болду мен. Мен ам уже 15 хире чыл ишти тояаттым, акый. Тояап келген. Ийе, 15 чыл. Ындыг болза, тояашкын дугайында мындыг айтырыг бар ындыг ам. Мен билир мен ам, уран чүүлдер талазында актёрлар-даа бар, спортсменнер-даа бар. Спортсменнер болза ажылы дөмей болуп турар, я тояап чоруй баар. Чүге дээрге ам я-ла ат-алдар чедип алыр дээрге кызымак чоруур-ла болгай, билир-ле болгай мен але. Ол дээрге ам кижиниң мага-боду, сагыш-сеткил, угаан-бодалының кызымак ажылы-ла болгай. Шак ол ажылды эчизинге чедирип алыры дыка берге-ле болгай. Ындыг чер-чер кезир, улус-биле чугаалажып билир, янзы-бүрү болур байдалдар. Ынча деп чоп, өске черниң чурттуң чер-черлик кидирээштиг болур, кижиниң чурту дөмей-ле бодунче яап эрлип келиксээр-ле болгай чуртунче кижи. Шак ындыг сагыш-сеткил дөмей-ле дүвүредип келир болур-дур бе, апан? Ийе, ам бистиң кандыг орукту эрткенин чүгле боттарывыс билирден башка, ам өске улустар ам берге аан, ол чүвени угаанга чурууру безин берге аан, акый, силерниң суг безин эртип каан чүвеңер, мээң-даа эртип каан. Олар бистиң ол эртип каан оруувусту хүндүлевес-даа болза, оода боттарывыс боттарывысты хүндүлеп чоруур. Бот-боттарывысты деткижип чоруур болза эки. Бот-боттарывысты деткижип чоруур. Ийе, оон мындыг айтырыг бар, апан, мен билир мен ам, ынчаар улустан-даа дыңнап-даа, дыңнаан-даа мен ам, дыңнаарга-даа чамдык чүүлдер меңээ-даа апаар-ла болгай. Ынчалза-даа болза ону мен кончуг эки билген мен, чүге дээрге бирги базым орукту өске чурттарже ажыткан кижиниң бирээзи сен-даа болгай сен але. Ол кандыг-даа бо хостуг хүрешке болгаш шак бо хевис кырынга месилдежир, бо шак бо мындыг спортту болза, өске чуртташ хүрежип болур байдал бар шээй, тывалар. Бистер чүге ынаар ак база месилдежип, чүгле бо чаңгыс Россия иштинде, билир-ле болгай бис, Россия ишти дээрге янзы-бүрү эңдерик чоннар аразында тиилеп үнери дыка-ла берге-ле болгай. Мында аразында боттарының аңгы политиктиг ажыл база чоруп турар болгай соонда. Өске чуртта дээштиң тыва кижи келирге хүндүлээри шыырак болур-дур бе, эки болур-дур бе, кандыг-дыр? Өске чуртка чедип кээрге бе? Кижи чуртту кидирээштиг. Мен-даа турган болза, өске сөөк кижи азы тыва кижини кайызын чоруп тур сен дээр, ам бодалым анаа 90 хире хуузу тывазы чартынча көдүрлүп тура боор-ла, ынчан-на. Дөмей-ле. Дөмей-даа ол. Ынчалза-даа сени ол улустуң сеңээ хамаарылгазы сени дамдан мобилизовать-тыр боор чор дийин. Анаа ынчалдыр. Күш, бо анаа таптыг серемчилелдиг тур деп чеңчели серемчилелди чидирбес ам. Кол ол серемчилел. Ол ындыг анаа дайзыннар ортузунда чезин. Дөмей ындыг боор. Шуптузу ам чугаалаар болза удур. Удур боор. Удур боор. Чүге дизе бодунуң кижизин-даа чорудуп-ла. Чылда чаңгыс катап боор чүве. Мир, Европа, ындыг черлери-даа. Бодунуң кижизин чорудуп ынчааштың. Ындыг. Оон мындыг айтырыг бар. Бистиң ам бо чоокку үелерде ам база алдашкан олимпий чемпионувус, хүлер медалдың эдилекчизи Артас Санаа бар-ла болгай, дуңмавыс база. База ооң чедиишкиннери кончуг эки болуп турар, ол база өске чер-чурт, Казахстан дээш, ынчап боду хүрежип чоруур-ла болгай-ла. Хевис кырында шак ол дуңмавысты болза, шак ынаар орукту болза, мен ам дыңнааным болза, сен ыйыдып, хөөкүйнү ынаар кончуг аныяк бо спортсменивисти болза ынаар ажыдып көрем, дуңмам деп, силер идегел, ол сөстү силер дамчыткан силер бе? Ону ынаар ынчап көрем, дуңмам деп, ол орукче. Чок, ол чугааның төөгүзүн дыка эки билир мен, общагага чыткан бис, үш кижи чыткан бис. Өрээлге. Ам болза бо Чөөн-Хемчиктиң чагыргазының даргазы Түлүш Алексей, Санаа Артас, Валентина, Шопан Сат, үжелээ. Үжелээр чоруп тургаштың, ынчан ол бодал төрүттүнүп кээн. Ол бодал төрүттүнүп кээштиң, ооң соонда Артас черле анаа бир ийи-үш хүн кулакты чаа коңгалаптар, чаа, дүргүн чорам дээшти. Ындыг-дыр. Ол ак кижи долгаптарымга, та чүге мени ынчалдыр хүндүлээр ак кижи-ле аан, ол коляскада ап кээр аан, анаа мындыг эки иймей-дир дээм, ол-ла-дыр че дээшти. Ол-ла-дыр дээшти, болду берген болуп тур шей. Эки шей. Оон мындыг айтырыг бар апаан. Эрдоган Чингис-Хаан деп шак бо шола аттыг турк чурттавызым. Ылаңгыя бодунуң ол кире берген ам орус чыл-биле чугаалазы клубу бар-ла болгай. Клуб дээр буну ам ындыг хевис кырындан аңгы чылгылан бөлүк сени чаар адап шолалап каан ол Эрдоган Чингис деп, Чингис-Хаан деп. Мен анаа ынчалдыр ол чени анаа кара угааным-биле бодап кээримге, Адам Борохоев деп турар ол чечен башкым дийин база. Ол башкы база дуу ол Красноярскка тренировка кылып турган аан үезинде. Ол че Бувайсар Сайтиев-биле чаңгыс килге. Чаңгыс килге, хан чаңгыс килге, Россияга деп бир ийи финалче үнүп турган ындыг конкуренциядан улаштыр Турциядан чоруй берген ол башкы болуп тур эди. База крайдан дорт Турцияда трансферлепкен. Ол башкы мени дузалашкан олар, ол не чоруур дээримге. Ындыг болза, ол башкы ынчаар ам сени шолазын адап каан ол азы бодуң адап каан бе? Мен шуут ол мээң ындыг ат паспорт бээр деп, сөөлүнде паспорт ап тургаш көрүп каап коюн-дур мен ийин. Ам ол эрлерниң боттарының аразында ол дем ол Эрдоган деп президентизи-ле ой. Президентиниң бичии дуңмазы бо Адам-биле чоок каан эрлерниң. Ол эрлерниң канчалдыр челээштиң, ол черле Турцияда ам Чингис-Хаанны ана коргунчуг чолу хүндүлээр чүве. Ам Эрдоган дээр, ам мени ам делегей олимпиадага челеп бериңер, Эрдоганның адын хан ол политический чүвелер хевирлиг ийин. Олар боттары ынчалдыр чараштыр адап алган хевирлиг ийин, канчалдыр. Боттары ынчалдыр адап алган. Ам Ам мен ижин эде кылдырыңар дээр болзумза, ам ол чаң үе херек апаар. 8-9 ай ишти. Оон бодуң кыл дээр болза, ам туруп, оода түрк кижимелди билир турган болзумза, ана рискилеп болур турган. Кылып болур турган. Не, ам, же ам чугаалаарга, ам. Чогум сеткилиңге ол тааржы берди. Ийе, чогум, ийе. Чогум, кол чүвел ам сеткилиңге тааржып турар болза, артканы ажырбас. Шак ол аңаа-даа даянып, кижи ажылды кылыптар. Оон мындыг айтырыг бар ам. Черле ам. Чаңгыс чеден неметтен. Ийе. Чингис-Хаан дээрге ам чүдек дээн ана болза-даа хүндүткелдиг амытан шээй. Ийе. Болза-даа хүндүткелдиг ана. Ийе. Чүгле ана чеди бүдүн бөмбүрзек хүндүлеп чоруур аан. Ийе. Хан чамдык улустар хүндүлевейн-даа тур, ынчалза-даа ындызында-даа эвес. Ол кижи бо шала ындыг аттыг, бодун ана шуут ыядар чүве дийин. Ана дуу ол генерал, ана ындыг, ана дуу ефрейтор деп бирээни алгаш, ана ол, ана Шойгунуң ол чезин чевеш тырттырыпкан дөмей. Дөмей болуп тур. Таанда ыянчыг, не, октадырың болза дег ыянчыг, ол ат-биле-даа. Ынчангаш ыяп күштүг болур ужурлуг шээй. Ийе, ам же, ийе, ам чалгаап баарыңга, ол атты тутсупкан болуп тур. Ханам черле ынча дээр чоп, кандыг-даа спортсмен кижини ам спортсмен эвес турда ат черле бербес-ле болгай. Өзүнүң чедиишкинин көргүзүп адын бээр-ле болгай. Оон мындыг айтырыг бар ам, дуңмам. Баштайгы тренериңер бар ам, бирги тренериңер Владимир Түлүш дээр болгай-ла. Ол тренерлериңер ам, ол башкарып турар башкың, тренериң ам амгы үеде кайдал? Мен хүрешче канчалдыр кире бергениниң төөгүзүн чугаалап бээр, долузу-биле чугаалап бээр болур. Оон башка ана ындыг чола болбас аан. Бир дугаар хүреш деп чүүлге хамаарылгам болза, үш дугаар школага болган. Ол дээрге Доржу Александр акыйның ол башкызы болуп турар. Башкызы, ийе. Оюн Валерий кандыг оглу чоор. Ийе, ийе. Бир дугаар тренер ол башкының чезинге кирип эгелээш сен. Ол башкы физкультура челин эрттирип, мындай кылдыр кружок ажыдып турган, адаанга секциядан. Ол физкультураны эрттирбишаан, оон кружок база кылып турган хевирлиг ийин, ол бодуга, ол үш дугаар школаның бодуга хевирлиг чезинге-даа. Кызыл-Хоорайның үш дугаар школазынга бе? Ийе. Ол дээрге мен ам 6, чок, 10 харлыг турган боор мен. 10 харлыг. Ийе. Эгелээн назының 10 харлыг. Ийе. Чок, чок, чок. Ана хүреш деп чүвеге чашпынга хамаарылган. Чогум дыңнаан мен, спортка мен чажымдан эгелээн мен дээн болган сен, ындыг интернет, бо четкилеринде көөрүмге, ынча деп каан. Ам чогум хүрешче 10 назын, 10 харлыгның назында кирген шээй сен. А так шуут ол тыва хүреш дээр болза, мен дуу маёвка, шахтёрствуң маёвказын октап чоруп турган. Самолёт, конструктор самолёт, чүү-хөө шаңнадып. А мана шын ана бо ол Александр Доржунуң тренери-биле хамаарылга дээр уже ол дээрге оон эгелеп, отчётту оон санап эгелээн мен ам. Ам Владимир Түлүш дээрге оон эгелээн ол бе? Ам чедип кээр, чедип кээр. Ол башкы-биле ам төөгүзүн кысказы-биле чугаалап тур мен, чалгааратпас ол силерге. Үш дугаар школага шуут тенектенип чоруп тур мен дээм, мында мээң классымда биринде көрүшпес ийин бе, оон мында че постоянно чоруп турда, башкын көрүп каапкан дээм, Оюн башкыдан. Илиисти бергеңер аа дээш, ынчалдыр ааштым. Чүү чоруксуп силер бе дээрге. Ийе дээрге, ам туткаш, ана илиисти ана байыстан ана чууркалар-биле ынчалдыр туткан чедим, ынчалдыр ана чыгып, ана чызырт, чызырт, чызырт дей берген соседи ана бажа. Кырган, көөрге кырган, ю, коргунчуг-дур аа деп бодап. Оон соонда секция, ол секциязын сонуургап, Батпаевке. Батпаевке мээң ол база ол школага көрүшпес эрлериң бар ана. Мен ана ынчалдыр ана адааннаскаар ындыг эрлер бар. Бодум мурнунда чоруп турумда-ла ана. Андыг ол эрлер чоруп турар, ана не база орда-ла ана хая көрүнгеш чоруй барган сек. Оон соонда чоруп тургаштың, мээң бажым бо СПТУ-дан 200 базым дедим. 200 базым, 200 базым ол кандыг душ болуп СПТУ бирээзи алынга чедээримге, анда Оюн Станислав Чыртак-оолович, ол болза УОР турган, ол ынчан СПТУ бирээ, СПТУ бирээге ол Чечен-оол башкы, ол шупту плеяда, ол залга өскен аан. шупту кончуг дээн мастерлер ол залдан эрткен болуп турар. Ол залга Оюн Станислав Чыртак-оолович эң-не бир дугаар башкым ол. Ол болуп тур. Хүлээп алган башкым ол-дур. Бир дугаар ол кочерга, мельница, растяжка деп турар аргаларын таныштырган башкым ол-дур. Оюн Станислав. 99 чылда болза ам тренериңер Владимир Түлүш болуп туруп турган ол бе? Чок, эң-не бир дугаар уткуп алган башкым Оюн Станислав. Оон соонда шын хүреш сээң-дир, Опан, сээң-дир ол деп. Сен ана улаштыр шуут чоруп деп тура, ана ракеткам апарган. Ракеткам болза Түлүш Владимир. А, ол болуп тур. Мээң ракеткам болуп тур эди. Ам оон бир тренериңер бар ам бо, Ислам Матиев дээрге ол боду кандыг кижил ол, боду кайы чурттуг кижил? Ол башкым болза Чечня деп бир республиканың Хасавюрт, Чечня уже Дагестан бир хоорайның, Дагестан бир республиканың Хасавюрт деп бир хоорайынга төрүттүнген. Ол Хасавюрт деп чүве болза ол кызыгаары Чечня-биле, боду чамдык чечен болгаш, ынчалза-даа ол дайын болуп тур үелерде ол кызыгаардан бичии бээлеп кээн болуп турар. Ол ындыг хевирлиг. Ол башкы база анаа эвес келген, ол башкыны база ол мээң бо ракетка башкым. Ол шуут сүмелээн болуп турар. Ындыг кижи бар, мен ол кижи-биле хүрежип турган мен, дег шыырак кожа бар сен дээштиң сүмелээн болуп турар. Мында көрден ам бижип кааны болза, 60 килге болза алдын шаңнал медальды болза Бакуга 10 чылда алган болуп турар. База-ла 60 килге алдын шаңналды болза Дортмунд дээр, ол кандыг хоорай болуп тур, кайы чурт? Бо ана ажыглап, улаштыр тренерлер, башкылар хүнү-ле улаштыр шупту башкыларын перечислять аппаштың. Ам бо Дортмунд кайы хоорай болуп тур, ону айтырып. А, Дортмунд дээрге Германияның. Оон база 60 килге база алдын шаңнал Тбилисиге 13 чылда алган болгай сен. Ийе, ам башкылар хүнү болзун, тренерлер база дөмей-ле башкылар-ла болгай. Ооң соонда кандыг башкыларга улаштыр таварышкан сен? Ийе, башкым, башкыларда шуут уже ынчалдыр уже ындыг сорулгам салдына бергеш турган, анан уже ам моолга чеде бээр дээштиң. Оон соонда чүү-даа чүве ам ындыг проблемаларга таваржы берип чораан. Ындыг ам маргылдаа чоруур деп турар проблемалар, ындыг улуг проблемага үзүп кээн тур сен башкы-биле. Ийе, ам хөөкүй ам бодунуң шалыңындан бир-ийи хире маргылдааны чорудур. Оон келир айда база чурттаар апаар, ол үеде база өпеялыг турган ам, бичии өпеялыг турган. Ол-даа аныяк турган ам, ынчалдыр постоянно чорудур эвес ам, чеде дээштиң. Оон соонда черле хан аргаларын тып эгелээн бис аан. Шуут чеде дээштиң. Аргаларын тып эгелээштиң. Оон соонда ол тек таптыг бо бистиң бо саны бо башкы-ла арта ынчалдыр шиитпирлеп алган улаштыр, мээң улаштыр мастерством көдүрүп берир кижи болза ханам Түлүш Владимир Хурович апарган. Ол башкы иелээр ажылдай берген. Оон соонда хан мастерствону база көдүргештиң, уже ыяк чемпион апаргаштың, уже маргылдаалап, ынчап катай чедип чоруп турар бис. Ындыг болза ол тренер башкыларыңарга ам-даа мөгейип чоруур силер. А олар чок турган болза, мен никто. Ийе, ындыг деп турган-дыр. Оон ам бөдүүн мындыг айтырыг бар чыктым ам. Черле ам, черле сонуургап тур ийин көрүкчүлеривис. Ажы-төлүң чежел, алган эжиң кайда амыдырап, кайда чурттап чоруур ол? Кандыг ажыл кылып чоруур ол? Өөм ишти чогум Төк дээн чери Кызыл, кадым болза Баян-Колдан, кады ием болза Сүт-Хөлден, авам ышкаш. Кадым болза чогум база черле ындыг ажылгыр, честный, шынчы, шыңгыы, ындыг 17 харлыында мастерни күүседипкен деп. Шуут черле оон соонда черле кадыы болгаш ана бодунуң көрүштери өскерлгеш, оон соонда хан хүрешти кагган хевирлиг черле. Ана мөгелер, өг-бүлезиниң ындыг чүвезин ынчалдыр качып чоруп турар хевирлиг. Ынча чоруп тур. Ийе, пять төрүттүнүп келген. Да, олар ам-даа айылдыг хүрежи бээр. Ийи оол болуп турар бе? Ийи кыс. Ийи кыстыг сен. Ийе. А мен ам бар шаамда хүрештирбезин кызар. Ам өөңер ишти амгы үеде чүнү кылып турарыл? Ийе, пиямны карактап турар. Карактап турар. Ийе, бажың ээзи, бажың ишти харыылап турар. Ийе, оон соонда харын база черле ам бо амыдырал көпеек чедер четпес боор шей. Ам ол кижиң черле ындыг предприимчивый дээр бе, ол тывалап ам тывалап болза ам ындыг шимчеп чоруур. Шилдиргей. Шилдиргей, шимчеп чоруур. Харын бир-ле чүүлден тып ап чоруур кижи-дир. Ийе, шилдиргей. Ийе. Ындыг болуп турар соонда. Че, харын ам үе-шагывыс база чоокшулап-ла болур. Оон эң-не сөөлгү мындыг айтырыг бар-дыр ийин. Мен ам билир мен, кончуг эки интернет четкилеринде бижип турар болза, бис ийивистиң чуруувус бар шээй. Мына мен салып каайн деп интернет четкилеринде. Иелер тырттырып алган бис чоп, туш бо таваржы берди чоп. Ийе, ийе. Оон бир кижиниң бижип кааны ындыг кылым сөзү бар ында. Чүге бо тыва оолдар, бо кара сөөк улустар ышкаш салыын өстүрүп турар чүвел деп. Шак ындыг айтырыг салып каан. Мен ону бодум харыылап-даа болур-ла мен, харын ам мен тыва эр кижи мен, харын салдыг кылдыр төрүттүнген хинчээм ол шээй. Сен база салдыг кылдыр төрүттүнген хинчээң ол шээй. Ону аштап чип, ону чүлүттүнери база улуг ажыл-ла болгай, билир-ле болгай силер. Ындыг салдыг улустар ону дыка берге ажыл дээр. Хүннүң хүнде ийи катап суг сал чүлүүри дыка берге шээй. Ынчангаштың ам мындыг айтырыг бар. Ыяап-ла бир-ле кижини өттүнүп чоруур кылдыр ынчаар көөр аан, чамдыкта тыва ындыг интернет четкилеринде база ындыг багай сөс-домактар бижиир улустар бар. Оон мындыг сөөлгү айтырыг мындыг ийин. Тыва чон кайы-даа салбырга ажылдап чорааш, бот-боттарывысты деткижип, черле бир-ле кижиниң чедиишкининге өөрүп амырап чоруур болза, эки деп билир-даа болзувусса, ыяап-ла чүге-ле бактаарын кызыдар болуп турарыл? Бактаары белен болуп турарыл бе? Азы экини чугаалаары нарын болуп турарыл бе, дуңмам? Шак ол байдал бисте Тывада эмин эртир нептереп турар, аңаа удур чүнү чугаалап болур сен? Эгезинде харын ам өскелерде харын ол четпестерни көөрүнүң бетинде харын ам боттувус шүгүмчүлеп өөренип аар болза эки деп бодаар-дыр мен. Олар харын ам чүү деп тур, дөмей-даа Мерседес хевээр, Мерседес артып каайн. Чүү-даа деп чугаалап турда, оларның чижээ, олар бистиң соседивис, олар көрүптээңер, биске багай сөстер чугаалап турар. Ол багай сөстер ана чугаалаар болза материалын хуулуп келген, силерге белек чедип эккеп берген, ындыг, ындыг, ындыг чыдыг-чадыг, ындыг. Силер ол подарокты хүлээвейн баар болзуңарза, ол чыдыг чүүл боттарыңга-ла артып каар. Ол чүл дээрге багай чүве, мен бодумга-даа мен ол ындыг чыдыг чүвени тудускан үндүрүп, ындыг чытталып турар чүве, хол-хал хиргелип каар чүве. Ол хирлиг бодалдың ажыы чүү чүве даан? Харын ол ыяап-ла чыдыг багай бодалды боттары-ла артып каар, ону хүлээп албас болза эки чүве. Там Мерседес, Мерседес. Мерседес. Ындыг-дыр. Бөгүн чедип келген чыштыккылы өөрүп тур мен, амырап тур мен, дуңмам, чүге дээрге аныяк өскеннер болгаш 18 хире назылыг оолдар-биле мен ам чугаалажыр мен, чүге дээрге мен база кады төрээн дуңмаларлыг-даа чораан мен. Чүге дээрге эр кижиниң черле угаан-бодалында болза, херээжен кижи бодаарга болза, эр кижи бөгүн кылыр мен дээн ажылын ыяап-ла күүседип чоруурунга мен черле чоргаарланыр мен, чүге дээрге ыяап-ла эрзиг болур. Ынчанганда болза силерниң өг-бүлеңерге, бодуң хууда амыдырал-чуртталгаңда чүгле чедиишкиннерни ам-даа улаштыр күзеп тур мен. Оон кижи амытанга чүү херек боор? Кезээде тайбың чоруурун күзеп артпай-дыр мен. Чаа, эргим тыва чонум, «Чон аразында кижи» деп дамчыдылгавысты бөгүн доозуп, шиңгээдип көрейн, чонум. Дараазында келир неделяның ортаку хүнге чедир менди-чаагай, байырлыг. Кадык болуңар, чонум. Боттарыңарны камнап көрүңер.